inmune e invisible. Escucha el eco que esconde la lluvia. Mira la lluvia, contémplala, imprégnate con su efecto placebo. Surca entonces las calles palpitantes. Hay gritos desgarradores en las bocinas de los vehículos, como hay gritos escalofriantes atravesados en la garganta que mira caer la lluvia. Que mira caer la lluvia. Pretende ser inmune e invisible, que todo te pasa desapercibido y no eres ni invisible ni inmune, ya que todo cae por su propio peso. La física no miente, aunque los hombres a veces lo hagan. Hay verdad en todo poema de amor. Las aguas de los pensamientos suelen ser turbias si no se tiene el alma quieta. Persigues un fulgor mezquino, mas hace caso omiso al fulgor que arde en ti. Tus demonios íntimos doblegan tu promesa y caes, y caes, y caes. Y vuelves a recomenzar de cero. Escucha el eco que esconde la lluvia y permítete soñar, aunque la poesía sangre. Muchas gracias. El siguiente poema es de esperanza, que se lo dediqué a mis hijos. Cuando sientas el peso de la vida, te ocultes en afán adolorido, el corazón cansado en decepción, cubran tu andar las sombras del destino y por los males tu ser sea herido. Cuando en la injusticia padezcas el exilio, recuerda que la infamia no es eterna en su delito. En el rincón oscuro de la noche que cae, donde las estrellas apenas parpadean en quejidos, cuando la tristeza amenace con quedarse, en el llanto amargo que quiebra los suspiros, no te rindas, observa, levanta la mirada, hijo mío. En el amplio horizonte se alza la esperanza como un faro erguido. Ella nos guía en la oscuridad. Ten confianza, amor mío. Con ella las pruebas nos concederán 1000 posibilidades finales y nuevos inicios. Ten paz, que la ilusión florece como un jardín campante de raíces profundas y fragancias en el aire. Así en la danza fraterna de la esperanza y la vida, encontramos la fuerza para seguir adelante. Cada amanecer, cada nuevo día, es un regalo de oportunidades, un nuevo comienzo para un alma vibrante. Que en este viaje incierto, en este camino largo, encontremos la belleza del milagro, en cada flor, en cada ramo, en la sonrisa de un niño, en la nobleza, en la generosidad de un gesto dado, en cada respiro, en cada paso que damos. Más que agradecer nuevamente por la invitación a Mónica, a Norma y a José por estar hoy aquí presente compartiendo con todos ustedes, y que la paz siempre reine en nuestros corazones. Amén. Guerra de pasión. De los lindes del amor que separan de la ira, odio, celos, su lamita emerge en el alba de tu despertar, de aquella ardorosa era del bíblico cantar, nos trae la paz en tiempos fragorosos de segadores misiles, untada con la pureza de la unción, que no es sino la guerra,
de una lírica pasión. Muchas gracias. Siempre pongo muchos, voy seleccionando y después nunca sé lo que voy a leer al final y este quiero leer. Reparación colectiva. Estamos hechos de secretos rotos, bordes punzantes en una patria viciada. Nos toca vivir. Fuerza. Con lo que quedó del río. Perdón, me pido que lo que pasa es que hoy tuve una situación complicada con la imagen de mi padre. Claro, todo eso me emociona mucho. Perdón, ¿puedo volver a leer? ¿Puedes leer? Sí, por favor. ¿O quieres que otro Quiero, no, ya. Entonces, simplemente quiero aclarar eso. Eso fue. Sí, porque despiertan muchas cosas. Perdón. No ha pasado a todos. Estamos hechos de secretos rotos, bordes pulsantes en una patria viciada. Nos toca vivir con lo que quedó del río. Habrá que construir conciencia por conciencia nuestra nueva casa. Ventanales sin barrotes, el corredor amplio y una biblioteca. Y también habrá que reparar a ciegas, en medio del olvido, de la rabia, del perdón, las curubicas desparramadas, del